Hello, a chàirdean, agus fàilte air ais gu Cluicheamaid, far a bheil sinn an-diugh a' dol a chluich beagan MultiVersus. Tha mi air seo fhaicinn air feadh na h-eadar-lìon an-diugh. A h-uile duine a' bruidhinn mu dheidhinn, so shaoil mi carson nach cluichinn e. Dh'fhaodte gun gluais mi far a bheil mi air an sgrìn às dèidh geama no dhà a chluich, 's urrainn dhuibh fios a leigeil ma tha e ann an slighe rud sam bith eile. Ach, aye. Fàilte oirbh, hello, Argent Arise sa chat, fàilte ort. Tha mi a' smaointinn dìreach gun tòisich sinn, aye. Tha e a' cantainn Terrier Viper suas an seo. Dh'fheuch mi ri atharrachadh gu Cluicheamaid e, agus thuirt e gun robh mi air ainm atharrachadh ach co-dhiù, tòisichidh sinn. A' chiad rud a tha sinn a' dol a dhèanamh, 's e tutorial gus am faigh sinn Wonder Woman, gus am faigh sinn Diana chòir, agus chì sinn mar a thèid dhuinn. Mura h-eil sibh air cluinntinn mu dheidhinn MultiVersus, tha e caran mar Super Smash Bros, aon de na geamaichean mar sin, ach 's e Warner Brothers a tha air a dhèanamh, agus is gu tha tòrr diofar rudan aig Warner Brothers, so tha Wonder Woman agus Superman, ach cuideachd tha Adventure Time agus Steven Universe agus Game of Thrones agus Lord of the Rings, agus mar a chì sibh anns an oisean an sin, Scooby-Doo. Is mar sin, tha coltas gum bi seo dìreach loma-làn diofar charactaran. So, tòisichidh sinn agus chì sinn mar a thèid dhuinn. Tha mi air mòran Smash Bros a chluich, so tha ùidh agam ann na dòighean a tha iad air a dhèanamh eadar-dhealaichte. Fàilte, teagaisgidh sinn dhuibh, ionnsaichidh sinn dhuibh mar a bhios sibh a' sabaid. Ok, seo sìmplidh gu leòr. Gluasad, gluasad. Oh, tha double jump ann, 's toil leam sin. Agus dodges, ceart. So. Ceart. Ok, well, seo sìmplidh gu leòr. Like that. Coltas gu bheil Shaggy car cumhachdail, cha bhithinn riamh air sin a shaoileadh. Ok, a-nis san adhar. Ok, so gu math coltach ri Smash Bros. Yeah. Dìreach gu math coltach ri Smash Bros, tha mi a' smaointinn. Chan eil mi a' gearan, 's toil leam Smash Bros. Oh, tha agam ri combo a dhèanamh. Okie dokie. Agus Ceart. Inntinneach. Ò, 's toil leam sin. Tha sibh ag obair còmhla. Interesting. Rain Dog. Cò fo ghrèin a th' ann an Rain Dog? Oops. Oh, oh. Okay. Chan eil dol gu math an-seo. Okay, sin sin. Okay, sin as fheàrr. Tha Shaggy gu math cunnartach, cha robh fios agam air sin. Aye, sin na bha mi fhèin a' smaointinn. Jump off the ledge to fight Wonder Woman. Okay. Oops. Okay. Sin sin. Okay. Tha mi a' tuigsinn sin a-nis. Can drop down. Okay. Two jumps. Okay. Mr. Meeseeks! Hi, Mr. Meeseeks, look at me! Sin sin. Oh, love. Two of us. Nope. Uh-oh. Okay. Tha mi a' feuchainn ri bhith ga chluich mar Smash Bros an àite a bhith a' cleachdadh na dh'ionnsaich mi an sin. Ach co-dhiù. Character ùr againn ma-thà. Nis, chan eil na caractaran uile anns a' gheama mar-thà, oir 's e dìreach am beta a tha seo, chan e an geama slàn. Ach chì sinn cò th' againn. Dà dheug, tha mi dìreach a' dol a choimhead, dèanamh cinnteach nach eil mi air mute-adh mi fhèin no sìon. Ach chan eil, tha, tha, tha. Right, okay. Cluichidh sinn geama, tha mi a' smaointinn. Aon an aghaidh aon. Cuiridh mi sin. Okay, so cò th' againn? Shaggy, Batman, Taz, Garnet, mo ghaol air Garnet, Jake agus Fionn, Arya Stark. Tha e fhathast a' faireachdainn cho neònach gu bheil i fhèin sa gheama seo. Harley Quinn, LeBron James, Tom and Jerry, Bugs Bunny, Velma, Rain Dog, Steven, Iron Giant, Superman agus Wonder Woman. Uill, tha mi a' smaointinn gun tòisich mi le, oh, Garnet no Harley Quinn. Feuchaidh mi Harley Quinn. Oh, tha agad ri. Oh. Okay. Tha cuid aca glaiste. Dh'fhaodte gum faca sibhse sin, is cha do mhothaich mise. Right, okay, tòisichidh sinn le Garnet. Tha mi a' dol a dh'atharrachadh am mode, tha mi a' smaointinn. Dìreach an aghaidh bots, tha mi a' smaointinn, oir chan eil mi really airson a bhith a' dol air loidhne an-dràsta. Okay, sgoinneil. Seo sinn ma-thà, chì sinn mar a thèid dhuinn. Is fìor thoil leam Steven Universe. No Steven Mac a' Ghobhainn, mar gum biodh. Ceart ma-thà. Coltas gur e level bho Steven Universe a th' ann. Chì sinn. Ach aye, tha cùisean gu math an seo. Chuir mi crìoch air Telling Lies. Deagh gheama a bh' ann. Agus Yeah, chan eil mi air mòran eile a chluich o chionn greis. Seo sinn. Okay. Is toil leam an ceòl. 'S e teama Steven Universe a th' ann. Ach le, is gu orchestra. Garnet, amethyst, pearl. Ò, bhobh, dè bha sin? Nis, aon rud a tha a' faireachdainn eadar-dhealaichte, agus 's dòcha gu bheil na rudan seo ann, ach tha coltas nach eil items ann, agus is fìor thoil leamsa na items ann an Smash Bros. Bhobh. Okay. Gu slaodach tha mi ag ionnsachadh mar a bhios tu a' cluiche mar Garnet. Uff, uff. Chan eil e buileach, 's dòcha, actually, right, okay. Na bha mi dol a ràdh, b' e, chan eil e buileach cho, a' faireachdainn cho spòrsail ri Smash Bros leis nach eil na items ann, ach dh'fhaodte gu bheil e a' faireachdainn nas fheàrr nuair a bhios tu a' cluiche co-op, mar gum biodh. Tha coltas gu bheil e stèidhichte air co-op, so dh'fhaodte gu bheil mi a' cluiche ceàrr, mar gum biodh. Oops. Putan ceàrr. Dè bha sin? Oh, bhobh. Dè fon ghrèin? Chan aithne dhomh na tha cha mhòr gin de na rudan seo a' dèanamh. Ach co-dhiù. Oh, oh. Sin agad e. Uill, sin a' chiad match a-riamh agam de. Oh, no, mise a-mach à seo. So, dh'fhaodte gum feuch mi aon de na modes eile ma-thà. Cuiridh sinn beagan òir, agus 's urrainn dhut òr a chleachdadh airson characteran a cheannach. Ach, so, beagan a bharrachd òir againn an seo cuideachd. Yeah, thig na caractaran Aang agus Korra bho Legend of Korra dhan gheama, so tha mi a' dèanamh fiughair ris a sin. Bidh Gandalf ann cuideachd air a' cholaiste. So, bidh àm inntinneach ann, tha mi a' smaointinn. Ach, right, dè, tha 400 againn agus 2,000 a dhìth oirnn, right? Fiù 's airson Shaggy, feumaidh tu mòran. Agus sin an seòrsa rud nach toil leam really, a chàirdean, 's e nuair a bhios geamaichean saor a' cantainn, well, fhios agad, tha e saor, ach ma tha thu ag iarraidh na caractaran a tha a' còrdadh riut, well, tha agad ri pàigheadh. No, 's urrainn dhut, fhios agad, na h-uairean fada a chosg a' faighinn an airgead anns a' gheama, no b' urrainn dhut, fhios agad, dà not a phàigheadh an-dràsta. Cha toil leam sin. Ach co-dhiù, chì sinn mar a thèid dhuinn leis a seo. Is chan aithne dhomh na tha na rudan seo a' dèanamh, ach feuchaidh mi e. An aghaidh Batman, Iron Man agus Taz. Ò, bhobh. Ach aye, an dòchas gu bheil cùisean gu math agaibh fhèin, agus nach eil sibh stuck-te gun chothrom a bhith agad an caractar as fheàrr leat a chluich. Ach co-dhiù. Tha e dìreach cho neònach Garnet a chluinntinn a' cantainn am facal Batman, fhios agad. Ò, tha items ann. Sgoinneil. No, tha co-dhiù aon item ann. Ò, sin a' coimhead mar, tha coltas health air sin. Okay. Oh. Tha mi duilich nach eil mi a' bruidhinn mòran. Oh. Oh, oh. Oh, bhobh. Oh, bhobh. Ah, càit a bheil mi? Oh, bhobh. Carson a tha e cho mòr? Siuthad. Okay. Okay. Sgoinneil fhèin. Sin nas fheàrr. Tha mi an dòchas gum faigh mi puing no dhà airson sin. Mo ghaol air Garnet. Yeah, seall air sin. Fhuair mi first win bonus seo, ach gun sin chan fhaigheadh tu ach naoi òr. Agus fhios agad, chan fhaigh thu Harley Quinn ro luath le naoi òr. Ach co-dhiù, co-dhiù, cumaidh sinn oirnn, cumaidh sinn oirnn. Am feuch mi Superman? Feuchaidh. Sàr-fhear. Is chì sinn mar a thèid dhuinn. Oh, sgoinneil. Okay, dè 's urrainn dhomh dèanamh le Clark? Tha mi air Injustice a h-aon agus a dhà a chluich, agus mar sin, tha mi air a chluich mar Superman, ach ann an dòigh gu math eadar-dhealaichte. Oh, Superman eile ann. Is cinnteach gum bi iadsan nas fheàrr na bhios mise. Ach co-dhiù, ach co-dhiù. Garnet, Wonder Woman agus Superman. Uill, chì sinn mar a thèid dhuinn. Duilich, chan eil mi fileanta fhathast agus chan eil mi deònach agus tha sin ceart gu leòr, na gabh dragh, na gabh dragh idir, tha fàilte romhad, tha e cho math ur faicinn ann, agus mòran taing airson sgrìobhadh anns a' chat cuideachd. Mòran, mòran taing. Ok. Feuchaidh sinn seo ma-thà. A rèir choltais tha seachdnar a' coimhead an channel an-dràsta. Cha chreid mi. Chan ann tric a bhios seachdnar fhios agad a' coimhead, agus cha chreid mi gu bheil Gàidhlig aig a h-uile duine aca. Tha mi a' smaointinn gu bheil an geama a tha seo dìreach gu math, oh, tha mi a' dèanamh gu math. Tha an geama seo gu math, dè chanadh tu? Chan e ainmeil ach popular an-dràsta, fhios agad. Oh, bhobh. Oh, bhobh. Find a way. That's why the people of this world believe in garnet, amethyst and pearl. Wha. Sin ceart gu leòr, chan eil mi fileanta cuideachd. Sgoinneil, math d' fhaicinn The Old Bear cuideachd. Tha fàilte ro a h-uile duine an seo, agus tha mi cho taingeil gu bheil sibh an seo agus a' bruidhinn sa Ghàidhlig, fhios agad. Cho math. Right. Dìreach Garnet a' cantainn, sorry, Kryptonian, tha e dìreach a' faireachdainn car neònach e. Dhòmhsa co-dhiù. Oh. Oh, bhobh. Ok. Garnet, tha mi duilich ach tha an t-àm ann crìoch a chur ort. Ò, bidh seo faisg, tha mi a' smaointinn. Well, tha mi an dòchas. Ah. Ò, bhobh. Ò, uill, dh'fheuch sinn, dh'fheuch sinn. Sin agaibh Superman. Ach cha robh mi ro fhada air dheireadh. Chan aithne dhomh na h-aon toast. Ach sgoinneil, fhuair mi naoi eile. Fhuair mi toast. Ò, triple jump. Bidh sin feumail. Dè th' againn a-nis? Ok. Agus feuch sinn cuideigin eile a-nis. Well, 's e Gale a th' annam. Feumaidh mi cluiche mar Fionn. Feumaidh. Mar a thuirt Fionn. Aw, slaps. This is gonna be fun. Oh, bhobh. Ò, inntinneach. Aria agus Velma, chan eil sinn air iad sin fhaicinn ron ìre seo, so chì sinn mar a tha iadsan. Ò, tha perks aig a h-uile duine ach mise. Ok. Ach co-dhiù no co-dheth, a chàirdean, co-dhiù no co-dheth. Ach aye, tha mi air, actually, a bhith a' cluiche Raji, geama stèidhichte anns na h-Innseachan. Chan aithne dhomh an geama seo dhan ìre a tha mi, like, a' tuigsinn na tha tachairt, fhios agad. Uf, uf. Oh. Oh, oh, zoinks. Oh. Well, sin agad Arya a' bruidhinn ri Shaggy agus Velma, sin dìreach cho àraid, is that. Ach tha Shaggy buannachadh. Ghoid i m' aodann. Tha sin gu math, Arya Stark. Ah, bhobh. Okay. Chòrd sin rium. Okay, chan eil Shaggy toilichte rium a-nis. Leam. Okie dokie, a chàirdean. Okie dokie, eh? Ah. Abair sentence a tha sin. You don't belong on the battlefield, Shaggy. Okay, chaill mi. Chan eil fhios cò bhuannaich, ach chaill mi, ach tha sin toilichte. Shaggy, sin e fhèin. Sin groovy. Okay, Ash. Dè fhuair mi? Wildcat Brawler. Sgoinneil. An rud a tha doirbh, 's e gu bheil mi a' cluiche mar diofar charactaran, ach an uair sin chan eil mi a' dèanamh level up orra. So, dè, tha sinn air Garnet agus Fionn a dhèanamh, agus Superman. Chan eil mi airson cluiche mar Rain Dog. Ach cluichidh mi mar Wonder Woman. Feuchaidh mi sin. Uill, sin agad e. Car fada airson, fhios agad, spiel ro bhlàr, ach you do you, Diana. Oh, ach co-dhiù no co-dheth, nè? Saoil dè cho fada 's a bhios e mus dèan Disney an dearbh rud. Oir aig Disney tha Marvel agus tha Star Wars agus tha cha mhòr a h-uile rud eile a tha coltach, fhios agad. National Geographic. 'S e, cò th' againn an seo? Uill, 's e Darth Vader an aghaidh David Attenborough a th' ann. Ach co-dhiù no co-dheth. Oh. Mo chreach. Oh. Cha do dh'obraich sin. Okay, tha e airson 's gun cluich mi Teams. Ceart ma-thà. Cool, tha Ameireaganach agus neach à Ceap Breatainn anns a' chat. Sgoinneil fhèin. Fàilte oirbh. Tha e dìreach cho fada. Right, cluiche mar sgioba. Chì sinn mar a thèid dhuinn leis a seo. A bheil cuimhne aig duine air na mimichean de Shaggy a tha mar dhia? Tha cuimhne agam air na mimichean sin, agus tha iomradh, reference air na mimichean sin anns a' gheama seo, a rèir choltais. Chan eil fhios càit a bheil e, ach error, not all player connected to the match. Well, tha seo inntinneach, nach eil? Chan eil e a' dol gu math, sinn a' feuchainn ri level, geama a lorg. Tha mi dìreach airson cluiche mar Wonder Woman. Ach co-dhiù, no co-dhiù, seo, thuirt mi gu bheil mi a' cluiche Raji, geama stèidhichte sna h-Innseachan agus le diathan bho na h-Innseachan agus rudan mar sin. 'S tha e a' còrdadh rium, tha e goirid, tha mi a' smaointinn gu bheil mi air uair a thìde a chluich agus cha mhòr nach eil mi a' bruidhinn tron gheama. Ach is toil leam sin. Agus tha e air Game Pass an-dràsta, ach tha e a' dol far Game Pass Diluain, tha mi a' smaointinn. Is mar sin, tha mi a' feuchainn ri crìoch a chur air mus falbh e. Ach, chì sinn. Right, okay. Seo Wonder Woman. Oh, aye. Lasso. Sgoinneil fhèin. Rinn mi sin. Ò, inntinneach. Is cinnteach nach eil Batman ro thoilichte gu bheil e le cuideigin aig ìre a h-aon gun perks sam bith. Ach, a-riamh, a-riamh, chan eil Batman toilichte. So, tha sin iomchaidh ann an dòigh. Okay. Nach mi a tha ag aontachadh leis a sin. Ò, bhobh. Chan eil dol cho math. Saoil cò tha a' dèanamh na guthan. 'S chan eil mi buileach a' tuigsinn carson nach eil sinn a' dèanamh mòran, is gu damage. 'S dòcha gun urrainn dhaibh heal a dhèanamh. Yuck. Ah, bhobh. Oh well. Cha b' e mise a bhàsaich, so tha mise a' faireachdainn ceart gu leòr. Cho fad 's nach b' e mise an neach as miosa, tha mi toilichte leis a sin. A bheil Batman ag iarraidh sin? Chan eil. Shaoil mi nach còrdadh sin ri Batman e fhèin. Sin agad e. Okay. Well, cia mheud rud a th' againn? Tha sinn a' tighinn faisg air sin, agus an uair sin, bidh sinn an ìre mhath faisg air Harley Quinn fhaighinn. Ach tha mi ag iarraidh Harley fhaighinn. So, nì mi sin airson 100 rud eile. Sgoinneil. Is dè th' againn a-nis? Equip a new ring out from your collection page. Okay, dè, càit a bheil sin? Okay, seo sinn. Bha beagan teth-tonnan anns an t-seachdain seo chaidh, ach saoilidh mi gu bheil briseadh a-nis. Sin agad e, yeah, no, bha i uabhasach fhèin blàth an seo cuideachd. fada ro bhlàth. Right. 'S dè th' againn, okay. Toast another player agus play five games. Okay, well, cluichidh mi mar, okay. An cluich mi mar Rain Dog? Cha chluich. Cluichidh mi mar Garnet. Oir gheibh sinn 100 airson toastadh character eile, agus 800 airson còig geamaichean a chluich. Is an uair sin bidh sinn an ìre mhath faisg air Harley Quinn fhaighinn. Is fìor thoil leam Harley Quinn. Is mi a' smaointinn gu bheil comic Harley Quinn agam ri mo thaobh, actually, an-dràsta fhèin. Agus is fìor thoil leam a' cartoon, mura h-eil sibh air fhaicinn, mholainn gu mòr e. Gu h-àraid an dàrna season. An treas ràith dìreach air thòiseachadh. A bheil ìre am mic ceart gu leòr? Tha e a' cantainn rium gu bheil mi a' bruidhinn rudeigin àrd. Oh, an taigh. The butterflies and bees can wander through the forest and Okay. Oh, uff. Uff. Ai, ai, ai. Uh-oh. Tha chaoch air Arya. Ah! Yes! Sgoinneil fhèin. A bheil mi dìreach, tha, neach a' cluiche mar Velma, dìreach airson mo thogail gu àrd an level agus mo chur sìos an sin. Woohoo! Right, Velma, trobhad. Trobhad an seo, Velma. Oh, uff. Oh, uff. Oh well. Chan eil mi air bàsachadh ach aon trip. Oh, uff. Tha sin cho àraid a bhith a' cluinntinn Arya Stark a' cantainn, "Jake the dog." Chaidh m' aodann a ghoid, tha mi a' smaointinn. Ò, bhobh. Chan eil seo math idir. Sin thu fhèin, Jake. Sin thu fhèin, seachd. Ò, bhobh. Bha sin faisg. Okay. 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 Feuchaidh sinn seo. Ò, Oh, uff. Multiversus. Gabhaidh mi a-rithist. Gabhaidh mi sin, aye. Gabh mo leisgeul. Ok. Dìreach seo a-rithist. Seo. Your team deals 5% increased damage with horizontal attacks. No rudeigin mar sin. Chì sinn mar a thèid dhuinn. Uah. Mòran taing. Tha caran ceòl anns a' chùl, anns na menus a' toirt nam chuimhne na prequels. Yeah! Oh, bhobh. Chan eil e a' dol buileach cho math dhuinn 's a chaidh an turas mu dheireadh. Ai, ai, ai. Sin sinn. Ò, bhobh. Tha seo gu math even, gu math cothromach. Ò, bhobh. Tha seo math. Tha e spòrsail. Ach tha e a' toirt orm iarraidh Smash Bros a chluich. Agus cuid de na caractaran as fheàrr leam, fhios agad, tha fhios nach nochd iad anns a' gheama seo riamh, mar na X-Men. Mo ghaol air na X-Men. Duilich, na X-Men. Feumaidh e bhith. Ò, bhobh. Ò, bhobh. Uill, dh'fheuch sinn. Dh'fheuch sinn. Seall air Jake. No, tha agamsa ri falbh. Oh. Give toast. Sin agad e. Beagan a bharrachd. Na X-Men. Uill, chuir iad Gàidhlig air na X-Men airson BBC Alba o chionn bhliadhnaichean agus b' e an àite Wolverine and the X-Men, b' e An Sionnach Seòlta agus na Seòid na chuir iad air. Tha mi an dòchas gun cuir iad Gàidhlig air an t-sreath ùr de de X-Men. Oir bhiodh sin dìreach cho spòrsail. Right. Feumaidh sinn 80. 80 òr. Son seo a dhèanamh, right. Saoil am faigh sinn sìon bho na tutorials? Chan eil coltas gum faigh. Ciamar a gheibh sinn barrachd òr? Chan eil fhios agam. Oir mura h-eil sinn a' faighinn ach mar 20 airson gach blàr, bidh sinn an seo fad an latha. 'S dòcha gur e sin na tha iad ag iarraidh, fhios agad. Ma tha duine agaibh airson cluiche còmhla, leig fios. Right, tha sinn air. Feuchaidh mi aon an aghaidh aon. Aon an aghaidh aon. Le Garnet. Mar a bhiodh dùil. An do chluich thu an geama Star Wars Lego ùr? Cha do chluich. B' àbhaist dhomh a bhith a' cluich na geamaichean Star Wars Lego. Cha d' fhuair mi am fear ùr. I mean, dh'fhaodte gum faigh mi e nuair nach eil e cho cosgail. Oh, Stephen! Stephen agus Garnet! Ach, o chionn greis chluich mi Lego DC Supervillains, agus chòrd sin rium glan. Bha sin math. Ach aye, yeah, no. Cha deach mi air am fear ùr Star Wars a chluich. Ach chluich mi an seann fheadhainn. Is ged na prequels agus the original trilogy, agus mi a' smaointinn na Clone Wars cuideachd. Cookie Cat! It's a feast for your tummy. Cookie Cat, he's super duper yummy. Cookie Cat, he left his family behind. Tha Steven Universe dìreach cho math. Coltas gur e Batcave a tha seo. Oh, uff. Ai, ai, ai. Tha an neach a tha seo luath. Cha toil leam e. Ai, ai, ai. Oh! Sgoinneil fhèin. Cha d' fhuair mi e fhathast cuideachd, ach tha e sealladh orm gach uair a fhosglas mi an store Switch. Aye, yeah. Cuid de gheamaichean mar sin. Uff, uff. Yeah, tha mi fhèin, an geama a tha mi fhèin a' faireachdainn mar sin mu dheidhinn an-dràsta, 's e God of War. Oir tha e air a' PC a-nis, ah, bhobh. Agus tha e dìreach tarraingeach. Oh, bhobh. Oh, bhobh. Leig às mi, Stephen, leig às mi. Ai, ai, ai. Ah, uff. Chòrd sin rium. Seadh, yeah, so dh'fhaodte gum faigh mi God of War aig àm air choreigin. Oir cha do chòrd, chòrd Assassin's Creed Valhalla rium, right? Ach cha do chòrd e rium buileach cho mòr 's a bha mi an dùil, gu h-àraid na rudan caran miotalach, mythical, miotalach, 's dòcha. Aye, tha sin a' dèanamh tuilleadh ciall dhòmhsa. So mar sin, dh'fhaodte gum faigh mi God of War aon latha. Chì sinn, chì sinn fhathast. Right. Trobhad, Stephen. Sin a tha fìor, a Gharnet. Agus sin a bhios tu a' cantainn dìreach mus cuir thu às dhan mhac agad. Nice. Sgoinneil fhèin. Wah. Ai, ai, ai. Sin sin. Wah. Oh, smaointinn gun robh mi taunt an sin. Cha robh fhios agam gun robh leithid ann. Wah. Cha bhiodh tu comasach air, Stephen. Cha bhiodh tu comasach air. Tha mi a' tuigsinn cho mòr ach feuch mi bruidhinn, well, nì mi brochan dheth. Yeah, tha mi fhèin mar sin leis a' Ghàidhlig, le Gàidhlig na h-Èireann. Tha mi a' tuigsinn an t-uabhas, ach nuair a tha mi a' feuchainn ri bruidhinn, sin nuair a tha e doirbh. Garnet! Okie dokie. Yes! Yo, sin Harley Quinn, yo, sin Harley Quinn, yo, sin Harley Quinn. Cha d' fhuair mi Valhalla ach chluich a-rithist mi Unity, Black Flag agus AC a trì. Leth de AC a trì. Tha mise cuideachd leth-shlighe tro AC a trì. Chan eil mi air faighinn seachad air leth. Chan eil mi air Unity idir a chluich, ach chluich mi Black Flag agus chòrd sin rium gu mòr. Right. Okay. Dol a dhol dhan a' lab. Dhan a' laboratory. Ach chan eil mi ag iarraidh a bhith Garnet. Ag iarraidh a bhith Harley Quinn. Okay. Dè na diofar rudan a th' aig Harley, ma-thà? Sgoinneil. Sgoinneil. Nì boma a tha sin. Sgoinneil. Sticky bomb. Ò, inntinneach. 'S toil leam sin. Agus sìos. Ò, inntinneach. Okay. So, ma nì mi seo. Chan eil mi buileach a' tuigsinn. Ach co-dhiù, tha Harley Quinn againn a-nis. So, dh'fhaodte gun cluich sinn geama le Harley. Okay, ciamar a gheibh mi air ais dhan phrìomh sgrìn? Chan eil mi a' tuigsinn, a chàirdean. Right, social panel. Tha Unity underrated. A bheil sin ceart? Tha Unity nas fheàrr air daoine, ach chan eil mi cinnteach gun robh an sentence sin ceart. Tha mi a' smaointinn gu bheil mi a' tuigsinn, tha e nas fheàrr na bha daoine ag ràdh, it was better than folks said. An e sin na tha sibh a' ciallachadh? Return home. Yes, sin e. An ann stèidhichte anns an Fhraing a tha Unity? An e sin fear air a bheil mi a' smaointinn? Okay, cluichidh sinn. Free for all. 'S e Harley a th' ann. Sin sin. Harleen Quinzel. Cha chreid mi gu bheil an guth sin cho math, ach tha mi cleachdte ris a' chartoon, so tha mi cleachdte ri guth eile. Ach bha sin faireachdainn car neònach. Agus is truagh nach eil na hyenas aice ann. Shaggy, Jake agus LeBron. Uill. Abair squad. Prepare yourself. Ullachaibh. Seo sinn ma-thà. Okie dokie. Feuchaidh sinn seo. Ah! Thòisich e nas luaithe na bha mi an dùil. Tha coltas Luigi's Mansion air seo. Mr. Meeseeks. James Baxter. Oh, bhobh. Taing, LeBron. Sentence nach tuirt mi a-riamh. Ò. Tha mise buannachadh. Ò, no, chan eil a-nis. Sgoinneil. Wah, wah. Wah. Okay. Wah. Ò, bhobh. Chan eil e a' dol gu math. James Baxter. Ai, ai, ai. Còig diogan. Tha mi a' tuigsinn sin, tha mi a' tuigsinn sin, tha mi a' tuigsinn sin. Agus tha mi a' sgrìobhadh na bhùrach, tha sin dìreach traidiseanta na h-Alba Nuadh. Chan eil mi air sin a chluinntinn. Agus tha mise a' tuigsinn na tha an dithis aca a' sgrìobhadh. So, na gabhaibh dragh. Oh. Sin sin. Ok. Uill, tha mi a' smaointinn, tha sinn air uair a thìde a chluich an sin, a chàirdean. So, tha mi a' smaointinn gun stad sinn an sin airson an-diugh. Taing cho mòr airson a bhith nam chuideachd, tha seo air a bhith inntinneach. Chan eil fhios an cluich sinn barrachd dheth an ath-sheachdain. Leig fios ma chòrd e ribh, no ma tha sibh airson rudeigin eile fhaicinn, innsibh dhomh sin cuideachd. Ach canaidh mi tìoraidh an-dràsta agus taing airson a bhith nam chuideachd. Tha mi an dòchas gu bheil sibh a' cumail slàn agus sàbhailte sna làithean àraid a tha seo, tha maireachdainn. Agus bu chòir gum faic mi an ath-sheachdain sibh airson geama, 's dòcha an aon gheama, no geama eile. 'S urrainn dhuibh na tha sibh ag iarraidh, fios mu dheidhinn na tha sibh ag iarraidh leigeil dhomh, cur thugam. Tha m' fhaclan dìreach a' briseadh asta fhèin an-dràsta, so bu chòir dhomh falbh. Ach cheers an-dràsta agus mòran, mòran taing. Cheers.